随机。cha cha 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 cha。 Cha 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 cha. Willamuway llakiykita. Hallp'ariñanita hamuntayman asikuyta niqniyman. Lo que se llama ganado, cha cha cha. Kay tuta, ancha sumaq tuta, noqawan kushka takiy. Huktawan, huktawan, huktawan kutimuni. Mana huktawanpas hukhina kutisaqchu. Ama sayaychu pukllasaq. Ari, ari, haku, haku. Waqachuna kutisaq, sayk'urushaniñachuna, umaykitachuna, waqaparushani. Hey, millay runan kani, ichaqa sumaqmi kani, manan qanta munaykichu, hina kutipuy. Munayninchista chinkachishanchis, qallarinchis chinkachiyta, qallarinchis, qallarinchis chinkachiyta. Hinata, hinata qhawanparispa, manan, manan munanichu huk munakuytapas. Maypiraqcha kashanki, mashkashayki killa ukhunpi. Maypiraqcha kashanki, mashkashayki killa ukhunpi. Hey, puma, tuta, puma, tuta, manaraq yachanichu, tutanawan munawan. Ay, tikachay margaritay, warantinitay margaritay. Ay, tikachay margaritay, Juanito va a poner tu sumana. Tusuy, tusuy, margaritay. Juanito, Margarita, tusuy, tusuy, Margarita, Juanito, Juanito, Margarita. कुणाचं तपुने माघारी कुणाचं तपुने माघारी आई तिकाची माघारी आई तिकाची माघारी. Unas palmitas más, por favor, para la presentación del grupo de que nos han deleitado con esta hermosa música. Al equipo equipo técnico, pido por favor que puedan encender las luces del escenario. Allin sukha yapaykichiswan kay sukhapi kunan willamusaykiku huk munay willakuyta. Buenas tardes con todos. En esta oportunidad mi grupo les va a presentar un cuento denominado El Tayta Cura. Este cuento trata de un cura que pretende estar con una joven, la hija de un agricultor, y para ello hace todo lo posible con tal de lograr su objetivo. El cuento inicia de esta manera. Cada domingo el cura realizaba misa. Allí asistía un agricultor con su hija. Pues el cura deseaba estar con la muchacha y ese domingo este le decide hablarle al agricultor. Panay, panay, imaynalla. Allin suk'a, tayta cura, imaynalla kashanki. Wayqey, wayqey, maytaq ususiyki? Ah, ususiyqa wasipin kashan, mana pusamunichu. Manachu apamunki? Mana. Kachamuwaq ari kay yupaychana wasiman nuqa tukuy llank'aykunata yachachiyman. Ah, chaynalla kanmanpis riki, parlamusaq warmiywan. Rimarimuychis, iskayniykichis, tupananchiskama, wiraqucha. Tupananchiskama, tayta cura. De esta manera el cura le ofrece de todo. Así el agricultor regresa a su casa para poder conversar con su esposa. Warmi, allin suk'a kutiramuniña. Imaynallan kashanki, qusay? Allillan kashani, chay tayta curan niwan, ususiykita kachamuwaq niwan yachachimansi qillqayta, t'aqsayta, imaymana ruwaykunatawan. Ah, nispachu nin chay tayta cura? Arí, ninmi. Manachunan pusunmanchu wawanchista chay k'uchi curamanqa. Chaytan rini nuqapis. Ama pusunchu wawanchista. Arí. Ay, kunan mana imaymanaykuna mana kanchu wasiypi. Risaq imaymanakuna rantikuq llaqtata. Así el domingo siguiente la esposa se fue al mercado. Sara, Sara, ch'uñu, ch'uñu. Panay, ñañay hamusqanki. Hamushani, chay ch'uñuykita quway. Allipuni. Kumuway, kumuway. Kay kay apakuy. Ya. Tupananchiskama ñañay ripusaq. Tupananchiskama. Allí se encontró con el cura, que estaba desesperado por ver a su hija de la mujer. Por ende, el cura no dudó en hablarle a la mujer. Panay, panay, chu. Pinchay. Maytaq ususiyki? Manan payqa hamunchu, uywata michimushan. Imaraykutaq mana apamunkichu kay yupaychana wasiman nuqa tukuy llank'aykunata yachachiyman. Ah, manaya apamunichu. Manachu nisunki qusayki kachamunki kay yupaychana wasiman nispa? Manan payqa imaniwanpaschu. Rimarimuychis kayniykichis kunan kachamunkichis kay yupaychana wasiman nuqan kay tukuy llank'aykunata yachachisaq. Ya chikaqa paywan iskaymanta nuqayku rimarimusaqku imananqachá pay. Ari, ari, tupananchiskama. Tupananchiskama. Así la mujer regresa a su casa para poder conversar con su esposo. Lumapi, chulumapi, uhatamichini, warak'achantin, alqachantin, uhatamichini, na na na. Kayman saqispa wasita halasaq mamay kutiramushanñachá. tayta curawanmi tupamuni. Hinan niwan, wawaykita quway, paysi imaymanata yachachinman, t'aqsayta, ñawinchayta, imaymana ruwaytas, kusunmanchu, imaninkin qam qusay? Mana, mana, imapaqmi qusuwan, mana. Mamay, imatataq rimashanki? Manan chay tayta curawan puriyta munanichu. Mamay, ama, ama apawaychu. Arí, waway, mana pipis qusunkichu. Arí, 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 waway, mana pusaykikuchu qantaqa chay curamanqa. Ah, arí, ashwanpis chaypi china asnunchis watarayashan chayta aysachisun chay curamanqa. Arí. Así los esposos se ponen de acuerdo para poder enviar un burro viejo que tenía la familia. Sacristán, sacristán, maypi kashanki. Tayta cura, kaypin kashani. Wiraqucha wasinta riy, hinaspa payña yachan imatataq apamunki chayta. Tayta cura, nuqaña risaq. Arí, arí, riy, rap. Ya, tayta cura. Así el cura envía al sacristán para traer lo encomendado. Pista. Wiraqucha, nuqan haqaypi hamushani. Ah, imamanchá. Allin p'unchaw kachun. Allin p'unchaw. Tayta curan kachamuwashan ñas paywan rimankichikña riki. Ah, arí, hinapuni chaqay pampapi watarayamushan aysallanki. Ya, wiraqucha, a ver, Tupananchiskama. Tupananchiskama. El sacristán feliz. Ah, puri, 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 ya. Puri. De esta manera el sacristán llega hasta donde está el cura llevando lo encomendado. Apu taytayku, khuyapayawayku. Apu taytayku, khuyapayawayku. Tayta cura. Sacristán, sacristán, chayamunkiñachu. Arí, tayta cura, ñan chayaramuniña, aparamuniña. Kunanqa allinta mikhuchinki, unutapis qunki, hinaspa puñunay wasiman apaykunki, sacristán. Tayta cura, nuqaña chayta ruwamusaq. Phaway, phaway, phaway. Ya, tayta cura. Así como el cura estaba en misa, no entendió lo que el sacristán le dijo, entonces le recomendó todo lo que debía hacer y el sacristán se fue feliz llevando lo que había traído. Apu taytayku, khuyapayawayku. Apu taytayku. Tayta cura. Sacristán, sacristán. Ñan mikhuchimuniña. Kunanqa puñunay wasiman apaykunki. Ya, tayta cura. Mana munanqa chayri. Yachankiñataq kay kunanpiqa warmikuna asnun hina. Tayta cura, nisqaykita kunan ruwamusaq. Phaway, phaway, sacristán, kuntita hamusaq. Ya, kunan nuqapas kutimusaq. El cura seguía dando órdenes al sacristán y el sacristán obedecía al pie de la letra todo lo que decía el cura. Entonces el cura, desesperado por ir a su casa, termina la misa lo más rápido que podía. Kay huñukuyqa, kay kaypi tukukun. Amén. Surpay! Ahí el sacristán seguía las órdenes, estaba amarrando sus pies de la supuesta joven. Tayta cura, ñan apayuniña. Puñushana. Allinta, sacristán, allinta. Kunanqa nisayki, manan punkuta kichamunkichu, imaraykupis. Noqa, noqañan chay ukhupi puñusaq. Oh, tayta cura, nuqaña kaypi kasaq. El cura ingresa a su cuarto y al encontrarse trata de manosear a la supuesta joven. ¡Casa! ¡Ay, no! Entonces tocó una lana suave y ahí empezó a soltarse la soga del burro y de pronto empezó a dar patadas al cura. ¡Ay! ¡Ay! ¡Munay chakiyuqmi kasqa! ¡Ay, ay! ¡Ah! ¡Imas kasa! ¡Sacristán iman kay! ¡Ichamuy kay punkuta! ¡Sacristán! De esta manera el cura recibió los dolorosos patadas del burro. Por más que llamaba al sacristán, este, a pesar de que le estaba escuchando, estaba matándose de risa afuera y no le abrió la puerta. Y de esta manera amanece en un rincón de frío, en oscuridad, el cura. Muchísimas gracias al grupo Qori Inti por esta hermosa. Lulita y Carito, Carola. Palmitas también, por favor, para nuestro representante. Entonces, a continuación pasaré para entregar las papas. Esta vez no pudieron llegar, a pesar del pedido que hemos hecho, las originales cachunhuacachi, pero felizmente la papa es la reina del mundo, entonces la podemos encontrar en distintas zonas de expendio. Pueden tomar la posición que deseen, si están más cómodas sentadas o paradas, no hay ningún problema. Pero a mi voz vamos a comenzar, en la voz de... Un momentito, esperamos para que... Tendremos un minuto para terminar. 1, 2, 3. Recordemos que quien tenga la cáscara más larga y más fina será la ganadora. Nos restan los últimos segundos. 5, 4, 3, 2, 1, tiempo. A ver. Vamos a demostrar al jurado calificador. Si me podría pasar la cáscara más larga que tenga Carito. Parece que todavía no se va a poder casar. Lo tenemos aquí. Ahí está, una futura novia. Parece. Rosita. Ah, Rosita. Con el cuchillo más difícil. Ahora Vilmita. Parece que hay un empate. Rosita. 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 serpentín la cáscara, entonces vamos a... Para que no quede la mayor duda. Está preparada para la comida. La cáscara más larga es la cáscara que pertenece a Rosalía. ¿Estamos conformes, Lula? Sí. ¿Conformes con el resultado, querido? Sí, Rosana. Estamos conformes con el resultado.